Ia, viia le Atua i lenei taeao, lenei taeao totoa ma le taeao matagofie. Ia, ua saunia, tapenaina e le Atua, ia ua faitauina ai foi lou soifua ma lo tatou ola. Ia, ua mafai ai ona tatou fesilafai i luga o galugalu o feau a le ea, ia, ona o le auaunaga Global Kingdom TV Channel, ia, i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. A lau taitaiina i tatou se tatalo, ia, ona tatou amata ai lea. Matou faafetai tele lava, Tama, faafetai lau faamalologa, faafetai le ola, faafetai le malosi, fai foi ona matou silafai ma o matou tagata, aemaise lou atunuu. Ia lava se vaipanoa o lenei lalolagi o maua mai ai lenei auaunaga, ia viia le Atua, matou feiloai fiafia i luga o galugalu o feau i le ea, o le viiga lea e tumau ia te oe. Faafetai nei avanoa lelei ma le matagofie, Tama, saunia lava ma tapenaina, ia e momoli ai lou finagalo, momoli ai lou malo, ina ia soo le lalolagi le Atua i lau talalelei, o lau lava afioga pei ona talatala mai. E te le afio mai seia soo le talalelei i le lalolagi. Ae faafetai nei avanoa, Tama. Talitonu ai o matou loto ua leai se vaipanoa o lenei lalolagi e le o oo i ai lau talalelei, ona o lou finagalo lea aua ne i o matou fano, a ia matou maua le ola e faavavau i lo matou talitonu ma le matou faatuatuaga ia te oe Iesu Keriso, le Alo o le Atua soifua na tapenaina le faaolataga mo i matou. Ia tumau ia te oe le viiga, ia e tumau matou faatauvaa ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e fai ai au ma sui o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, ia i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga, ia e ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa i lau faafofogaaga. E le faagaloina le paia maualuga o le lau o le talalelei i ona tulaga faalupelupeina. Faatalofa atu foi i le aiga o Keriso, po o le aiga o le faatuatua, ia fea lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga, ia e faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ia faatalofa atu foi i nisi o auauna, auaunaga i luga o Global, luga o galugalu o feau o le ea, ia o loo galulue foi uso ma tuafafine, ia o le tatou pitolaau o le faailo o le Malo o le Atua, ia ua latalata lona toe afio mai. Faatalofa atu foi nai ou matua ma faaleagaga, ia Pitone Samoa Assemblies of God, Wellington nei, ia le susuga i le faafeagaiga ia Maiava Oka, si o matou tina ia Nufou, ia ma le nofo alo, aemaise foi nei o matou matua malolo, manumalo, ia Pastor Afele, ia ma si o matou tina ia Felila, Pontia Afele. Faafetai ia i tapuaiga, faafetai tatalo, ia maua ai pea le malosi, ia e faaaogaina ai mo ia ma lona malo. Faafetai foi le tapuaiga, viia le Alii. Aemaise foi le paia maualuga o si a matou Ekalesia i Pitone, Samoan Assemblies of God, ia i latou foi ua maua, ia o loo matamata mai, ia faafetai, faafetai tatalo, viia le Alii. E le faagaloina le itu o le vai, lea foi e auauna ai se tasi o uso ua ma mafuta atu i lenei taeao, e pei ona masani ai aso gafua i le malu taeao faaleagaga, ia le susuga ia Soalo Iosua Telea, ia sa faimalaga atu i Aukilani, ia pei sa tou matamata mai ai le la vaiaso i le Aso Faraile, ia a o mafuta atu ma le CEO, ia viia le Alii. Fai foi o maua mai i luga o le ala o faimalaga mai ai oe le uso, ia faifaimalie le tou faimalaga mai, ia taunuu mai ma le manuia, i ai le agalelei o le Atua i luga o le ala. Amen. Ia e faatalofa atu ai le susuga ia Daniel ma le faletua ia Ivy, ia aemaise foi le tama malolo manumalo ia Vena ma ma le faletua, ia aemaise le paia ai paia maualuga o le Ekalesia, le Carpenters House Assemblies of God, ia i Stokes Valley. Faafetai tele lava le tou tatalo, faafetai le tapuaiga, ia maualuga ai le viiga o le Alii. Faatalofa atu i tatou sponsors, faafetai le tou pitolaau, viia le Alii, tatou galulue faatasi, ia aua lava le Malo o le Atua ma lona finagalo. Amen. E faatalofa atu foi i le uso a auauna, ia po o le susuga i le tatou CEO, susuga ia Mikaele ma le faletua ia Sarah Pureta, ia ma le nofo a alo, faafetai le tatalo, faafetai le tapuaiga, viia le Atua aemaise foi le aufaigaluega malosi mai Aukilani, ia o uso ma tuafafine, o auauna foi, ia o lo o tatou militino faatasi, ia i luga o auaunaga a le Global Kingdom TV Channel. Malo le auauna, malo le tautua mo ia ma lona malo, ia maualuga ai pea le viiga o le Alii. E faatalofa atu foi tatou aiga ua mafuta mai luga o galugalu o peau le ea, ia e tusa ai ma lenei polokalame, ia e faatalofa atu ia te oe. Malo le soifua, malo le lagi mama, ia viia le Atua. Amen. Ia o le aso gafua, o le toe aso gafua lenei o lenei masina lona tolu, ia ona tatou ulufale atu ai foi lea i le masina lona fa, ia po o Apipa i le tau a le Tusi Paia, ia po o Aperila i le tatou tau i lenei vaitau, ia po o Nisani foi ina ua toe foi le tafeaga. Amen. Tatou matamata, ia o lenei foi masina ia Aperila, ia o le a faamanatuina ai le aso maliu o lenei tausaga, ia e tusa ai ma le kalena o lenei tausaga e viia ai le Alii. Ua see mai lava le tatou sa, ia malo le folau, malo foi le soifua laulelei, ia ua maualuga ai le viiga o le Atua. Amen. Ia e faatalofa atu ai i le tatou aiga i lenei taeao. E talitonu foi e i ai nisi o aiga ua magaia le loimata maligi e ala i le malaga na maliu ma le oti. Ia alofagia e le Atua o ia lava na ia fetalai, ia amuia e faanoanoa, ia aua e faamafanafanaina i latou. Alofagia e le Agaga Paia o le Atua, ia ona i ai le faamafanafanaga, ia e tusa ai ma le amiga a le Atua i e pele, ia i totonu o tatou aiga. Amen. Ia e maualuga ai pea le viiga o le Atua. Faafetai foi i le Atua ua faitauina lou soifua ma le tatou ola, ia o tatou aulia mai ai ma le manuia lenei aso faaopoopo i o tatou aso faitauina, ia a o tatou i ai i lenei olaga le tumau. O lo o faaauauina le tatou tusi lea o Nehemia, ia e pei ona amata mai e foi, ia na foi vaiaso sa amata mai ia i le Nehemia lea tolu, ia lea la faauma le tatou Ieremia, ia e pei ona i ai le tatou tusi faitau na ua i luga o le tatou screen, Nehemia la e tolu, ia fuaiupu e 15, ia seia oo i le fuaiupu e 32. A lea la ou tago e faitau atu na o le nai, pe tolu nai faitau, ia e fai ma tatou tusi faitau, ia ae fia faaaogaina le parakalafa atoa po o le faaiuina o le tusi, ia o le mataupu lea a Nehemia lona tolu. Ma mai lea le fuaiupu e 15, ia o le fuaiupu e 17. Ua toe faia le faitotoa o le maipuna e Saluna le atalii o Kolukose, o le alii e pule i le tasi pitonuu o Mesepa, na ia faia ma ufiufi ai, ma faatuina ona puipui, o ona faamau, o ona faamau faalava, ma le pa o le vailepa o Seloa, tala ane o le faatoaga a le tupu, oo foi i le ala faaapafai e ui ifo ai mai le aai o Tavita. E aupito ane ia te ia ua ati e Neemia le atalii o Asepuka, o le alii e pule i le tasi itu o Petesura, e oo i luma o tuugamau o Tavita. Mai le vailepa na faia, e oo foi i le fale o e malolosi. E aupito ane ia te ia, ua atiae e sa Levi o Rekumu le atalii o Pani. Ua ati aupito ane ia te ia, o Asapea o le alii e pule i le tasi itu o Kaila i lona pitonuu. Ia faamanuia mai le Atua e tusa ma le faitauina o lana afioga, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faamamau. Ia, o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao faaupuina faapea ua i le vaitaua o le faatulaga lelei. O lea tatou te matamata atu ia i le fausia, po o le fauina, po o le toe fausiaina o pa o Ierusalema, ia ma ona faitotoa. I le a, i le faatulaga lelei e tatau ona faatulaga ai le pa, faatulaga ai ia faitotoa. Amen. I le mea sa tatau ona i ai ona ua tatou silafia. 70 tausaga talu ona o ese le nuu mai Ierusalema. O mai foi ia Papalonia ma faaumatia, aemaise foi faatafonaina le aai. Ia na tuu ai lea le aai, amen, mo ona laueleele, se i mapu le eleele i le 70 tausaga. Amen. A lea la ua toe foi, ia. Pei foi la na tatou talatalanoa ai. Ia o le tama lea o Nehemia, o ia lea sa taitaiina le toe foi o le nuu i le malaga lona tolu. Pei ona tatou iloa le Tusi Paia, e tolu vaega na polokalame ai le faafoiina o le tafeaga. Taitai e le tama o Selupapelu, ia ma Iosua le vaega muamua, soo atu ai lea ma Esera o le malaga lona lua, ia a malaga la lona tolu, le galu atu ai loa Nehemia, ia ma faatulaga ia le toe fausiaina o le pa, ma faatulaga le toe fausiaina o faitotoa. Amen. Ia ua e vaavaai foi i lenei vaitau. Aleluia. Afai foi o lea ua e maea lau malu taeao faaletino, afai foi o lea faatoa laulau ane. Amen. Ia o faatulagana lava le fanau. Amen. E le vavevave, e le tuai, e faatulaga lava i taimi e tatau ai. Amen. Taimi ua e alafai mai ai i lenei taeao matagofie nai o tatou matua, tatou tamā ma tatou tinā. Tau foi ma le mafanafana o le taeao i nei Niu Sila nei, lenei atunuu o matou i ai. Au talitonu foi o fetaui lelei lava ma le taimi i Ausetalia, auā lea la ta le 11 i nei, ia lea la faatoa la ta le 8 o i Ausetalia, lea ua fetaui lelei lava foi lea. Ia aemaise foi Samoa, ia o nisi foi o atunuu e i ai Amerika, Hawaii, ia ma Amerika Samoa, ia o lo o mafuta mai ai si o tatou tuafine ia Ana Togia. Ia pei o le taimi lenei o la i totonu o malumalu, ia po o le mea foi o la ua uma nisi o sauniga sauni toonai. Ia ae viia le Atua o le faatulagaga. Amen. Afai foi te le i alu i le lotu ananafi, amen, matou nei i Niu Sila ma Ausetalia, ia a talitonu foi avea le faasoa lenei taeao, faatulaga lelei ou aso, amen. Te fiafia e te alu le aso Gafua e tau le aso Faraile, a maua le ova le aso Toonai, e le mafai lava ona misi. Faatulagaga ina ia mai lou totogi ua atoatoa lelei, a o se aso sa e tasi tatau ona faatulaga ai oe, lou aiga, lau fanau, amen. E oo i le fale o Ieova, pei ona fai mai ai Tavita, ua matou fiafia ina ua matou fai mai, ina ua latou fai mai, tatou o i le fale o Ieova. Amen. O faatulagaga na e tatau ona tatou tapena i ai. Amen. Foi taimi e oo mai ai le valaau a le Atua i lou soifua ma lo tatou ola, ae le i tapena, e le i faatulagana lelei e tatou matua, ia nai penefiti foi ia, ia ma nai insure, ia auā la le tatou o, ia a la ua tuu i le fanau, fesoasoani i le fanau, ia aua taimi tatou toe taimi i luga o le fogaeleele. E tasi lena faatulagaga lelei e tatau ona faatulaga ai, aemaise ai tatou matua, i ai sina asi seleni e tuu i ona autafa, ia po o mea o insure ia aemaise lava foi le insure foi lea ua alu tele i lenei vaitau o le o le funeral insure. Amen. Ia mea foi la e faapea mai o tagata o le Atua, leai o lea tatou le tino, e le i tatou te le i oo i le lagi, lea tatou te le tino e tapena faatulaga lelei tulaga ia, a tatou o, amen, e leai lava la se fofole o le fanau. E leai foi se atuatuvale o le fanau, a ua tafasao lava i le tulaga lea e fesoasoani ai. Amen. Ma fai ai, ia aua le tuu lena mea o le faa-Samoa i nei. Leai, e le aoaia e lau tuaa le le polokalame a le tofa a le atunuu. Amen. A o nai faatulagaga lelei, a o tatou o ese, a o i ai se seleni e tapa i ai le fanau. Ua alu lava le toeaina ua ou le iloa po o le a, leai ma se mea na faia. Alu atu ma le loomatua, leai ma se mea e fai. Na le fai o le faalavelave i i, fai o le faalavelave i i, o le faalavelave i i, o le faalavelave i i. Ae se i sefe foi, se i sefe foi se tupe, ia aua le ona toe taimi. Tele la o tatou, ia e faafetai ua maua le taimi, e lele e maua lava le avanoa, tapena ai ma faatulaga ai tulaga faapea. Ae sili ai lau faatulagaga, aua e tatou te le o sao lava i le ola e faavavau, pe a le faatulaga le ala e te ui ai ma tatou ui ai. Fai mai Iesu Keriso, e le mafai lava ona sao i le ola e faavavau, pe a le ui atu la ia te ia. O le faatulagaga lelei lena, o le ala tatou te ui ai. Tapena ai, faatulaga ai lou aiga, faatulaga ai tatou fanau. Amen. A tatou o ese mai nei, ua iloa lelei, ua uma ona faatulaga le auala tatou te sao ai i le ola e faavavau. O le a? O le talia o Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola. Aua le faatulagaga i tu ma iloa ma faavae o Ekalesia. Leai, e le sao ai tatou i le ola e faavavau. Aua le faatulagaga o le loto lelei, o le tapuaiga lelei. Leai, e tatou te le o i le ola e faavavau e ala i lau tapuaiga ma lau tapuaiga, ma lau loto ma lau loto. Pau lava le tagata tatou te faatulagana ai o tatou ola, mo le tatou soifua, mo tatou aiga. Amen. O le aumai o Iesu e tatou te faatulaga, tatou talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola, o le tatou saofaga lea i le ola e faavavau. Lea la tatou te matamata atu, o lea e faauma atu ia le fausia o le pa, ia aemaise foi faitotoa. La le tele se faamatalaga i le pa, aua o mo mea o piliki na matamata ai foi ma tagotago i ai i le pa lea i ai nei i Ierusalema. Amen. O le pa lea na fausia i le taimi ina ua le pa la i ai nei, e ia o le pa la i ai nei na taimi ina ua toe faafoisia ina ua uma le taimi na Herota pe a. Aleluia. Ae matamata la ma ua pai foi la i ituaiga maa lea na fausia ai pa. Amen. E le gata ina solid lelei, a o le mautū lelei. Ae taamilo le pa i le taimi lenei. Ae matamata aemaise a oe i le faitotoa lea e taua o le faitotoa o Siona, tatou tau atu i ai. Amen. E, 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 e maua ai mo mea o faailoga po o ni maka, maka foi ia o mea sa o taimi o taua, tafana i ai pulu, aemaise mo mea o pulu malolosi. Ia na o le tae foi a le mea na pa ai le pu, ia ae le o mafai na guki i lalo le pa, ona o le malolosi o pa. Amen. A le la tele le tatou faasoa e pei ona amata mai ai le vaiaso na tea nei, ia o le tatou matamata i faitotoa. Amen. Lona e, laga i ai lona taua, mataulia foi le gagana faametafoa a Iesu Keriso na fai mai ai, O au nei o le faitotoa. I am a door. O au o le faitotoa. Ah. O le faitotoa e mafai ona e ulufale i ai. O le faitotoa foi e mafai ona e ulufafo ai. Amen. Fai mai la Iesu Keriso, e iloa lelei lava au mamoe, o au o le faitotoa o le pa mamoe. A lea foi la e talanoa mai Iesu Keriso, e le mafai ona tatou saofaga i le ola e faavavau, pe a tatou le ui atu ia te ia, o ia o le faitotoa i le ola e faavavau. Amen. Pei foi ona tatou taua i nisi o taimi, a leai se tatou ausiga feagaiga ma Iesu Keriso, e le mafai ona tatou sao i le ola e faavavau. E le o sau tala, a o le tala lea a Tusi Paia. Amen. So lea la tatou matamata i le faatulagaga o faitotoa o pa o Ierusalema, e faapena foi oe ma au. Fai faatulaga le faitotoa mautū ma le atoatoa ma le lelei, faitotoa mautinoa lea o Iesu Keriso e mafai ai ona tatou saofaga i le ola e faavavau. E le o le faitotoa o tapuaiga, e le o ni faitotoa o lotu, e le o ni faitotoa o Tulafono, e le o ni faitotoa o Tulafono Faavae. Amen. A o le tu, a o le faitotoa o Iesu Keriso, leaga o lea e fai mai Iesu Keriso, o au o le faitotoa, e le mafai ona sao se isi i le Tama pe a le ui mai ia te au o le faitotoa o Iesu Keriso lea. Amen. Tata sa tapuni la le tatou faasoa o le malu taeao faaleagaga i le vaiaso na tea nei i le faitotoa otaota o le lona faaperitaniaina o le Dung Gate. A e tu la i le aai o Ierusalema. Amen. E tusa o le otaota o faitotoa otaota o lo o i lalo o le south side o le pa lea o Ierusalema po o le aai o Ierusalema. Amen. Aleluia. Pei la ona tatou matamata i le faitotoa otaota. O le taimi foi lea a lea fai mai ai ia le Esoto le 24 pepa 14. A o le aano o le povi poa tanoa ma lona pau ma lona otaota, ia e sunuina lava i le afi i tua o le togalauapi o le taulaga lea mo le agasala. E ame le i tua o le pa, lea la e talanoa mai ai, o le faitotoa i tua o le pa, o le faitotoa o le otaota. E talanoa mai foi le faitotoa o le otaota, o lo o talanoa mai i le itu tagata o Iesu Keriso, o lona itu i le tino na soifua mai ai le lalolagi lenei. Leaga o le mafuaaga lea na fai ai lana tala ia i le Atua po o Ieova lona Tama, leaga saili le lagi e le i ai se isi e sii le lima ma faapea atu i le Atua le Tama, aumaia le lou finagalo ou te alu e fai i le lalolagi. Saili le lagi, saili le lalolagi, saili lalo ifo le lalolagi, e leai se tasi. E fai mai Iesu, Tama ia e faia se tino mo au, ou te alu atu ai i le lalolagi e faia lou finagalo. Amen. So o le faitotoa la lea o le otaota, o Iesu Keriso i lona itu tagata, o lona itu i le tino, na sau ai e fai o ia lona tino o le tino agasala, ae le i agasala Iesu, ina ia faataunuuina ai le finagalo lea o le Atua. A lea la tatou vaavaai atu i le faitotoa lea lona e le faitotoa. Faitotoa lona ono lea ua tatou i ai. O le faitotoa o le vaipuna. A e tu la i lalo o le self island, o le self title o le pa. E tusa la o le talanoa le faitotoa o le otaota, agai le tusa o le north, north east, o ia o le south east. I le faa-Peretania, tusa o le south east la le taatia mai ai ia le faitotoa otaota. A lea la e taatia le faitotoa lea o le vaipuna i le south west. Toe mau mai. O le faitotoa la lea o le vaipuna, o le, i le igoa lea i le feagaiga tuai. A o le taimi lenei lea ua i ai nei le faitotoa lea, ua taua o le faitotoa o Siona. O le faitotoa la o Siona, lea e talatala mai e le Tusi Paia, e feagai tonu lava ma le mauga o Siona. O le mauga foi la o Siona, o lea sa i ai, lea sa i ai le afeafe aupito luga, lea na liligi mai ai le Agaga Paia i le feagaiga fou. O i foi i luga o le mauga o Siona, e tau ia Siona o le aai o Tavita. Sa i ai la le aai o Tavita, lea sa aumai ai le a foi ia, le fale api, o i le ato laau a le Atua. Fai ai ia Tavita le mea tau o le faleie, e fai ma fale apitaga e tuu ai le faleie. O la le taimi la lenei, o la i ai ia le aai o Tavita. Ae le tusa ma le aai muamua, a mo mea o la e fai ma mataaga le taimi lenei. Amen. O luga la i ai le mauga o Siona, o la la i ai i ngā, le tuugamau lea talanoa mai ai le tatou Tusi Paia. O le tuugamau o Tavita, o la i ai totonu, la i ai luga o le mauga o Siona, i le fale la ua fausia e tuu ai ia le, i le tuugamau o Tavita. A e alu la i Ierusalema, tasi lea o mataaga. Amen. E te maua ai i nā le fale le tuugamau o Tavita, faasolo le agai i luga atu o le potu. Ia e i ai le afeafe aupito o luga, lea na liligi mai ai le Agaga Paia. Lea la e fai mai, o lea la ua tatou oo mai i le fauina o le faitotoa lea o le vaipuna, o lona tauga le taimi lenei, o le faitotoa o Siona. Lea la foi talanoa mai ai i le tatou Tusi Faitau, e le mamao mai mai le vailepa o Seloa. Amen. A e tu la i luga o le mauga i le faitotoa o Siona, e te matamata i lou tu tauaga, taumatau. O la sa i ai ia le vailepa lea i Seloa. O totonu i e tasi lea o mataaga i le taimi lenei. O lalo i le, tusa o le, o lalo o le eleele. O la i ai le mea tau o le tano. Sa fai e Esekia, Esekia. E alu atu lava le tano lena, manu i oso i lalo o le aualatele, a tusa tano foi lele, ia oso i totonu o le aai. O le taua o le faitotoa lea, tasi lea o faitotoa i talaaga faasolopito, e ese le taua lona talaaga. Amen. Mataulia foi na foi avea Isaraelu ma Malo i le tausaga e 1948. Ae le i mafai ona nofoia totonu o le aai lea o Ierusalema tuai. La i ai nei, e le i mafai na latou nofoia leaga o la i ai tagata Jordan. Ae o le taua lea Six Days War i o le 1967. Ia, lea na fai ai le Six Days War, o le faitotoa la lea na osofaia Ae na faaaoga le tano lea na fai e Esekia, le oso i lalo ma alu i totonu o le aai. O i ina na faaaoga e le aufitafita a Isaraelu e oso faia ai Jordan, o ia ia totonu o le aai o Ierusalema, lea la ua oo mai ai i le taimi lenei, lea ua maua tulau eleele ai loa fitafita taua a Isaraelu. Fai mai le tala matua, sogi pe kisi le laueleele. Amen. Leaga o lea, o le fatu o le Isaraelu, o le ioimata o le Isaraelu, le laueleele o Ierusalema, o le aai, fai mai Tavita, o le aai e tuu ai, fai mai le Atua, o le aai e tuu ai lou suafa o Ieova lea. Aleluia. Lea la ua tatou oo mai i le fauina o le faitotoa lea i Siona. Amen. E te maua foi oe i le tala a Isaia fuaiupu e 6 ma le fuaiupu o Isaia e 8 fuaiupu e 6, le igoa ai le vai lea o le vai Seroa lea na ou talanoa ai. Afai ia le tausamiga o le fale fetafaai i taimi ia, o le vai e asu atu i Seroa mai aso e ono. Faatasi na o i lalo i Seroa, asu mai ai le pakete vai, ma sasaa ai o i le fata faitaulaga. I lalo, tusa o lalo o le fata faitaulaga. Ae a oo loa i le aso mulimuli o le tausamiga lea, ia o le fale fetafaai, e faafitu laga o i le vai lea Seroa. Aua e le mamao e savavali mai ai lalo, asu le vai toe savavali i luga, e faafitu la i le aso mulimuli. Ae matamata foi le lua le tupu e 20 fuaiupu e 20. O toe foi o mea na faia e Esekia ma lona fitafita uma mai le vailepa, ma le alavai na ia faia na ta'i mai ai le vai i totonu o le aai, e tusa ea ia mea i le o lo o tusia ea ia mea i le tusi a tala a nofoaiga a tupu o Iuta. Amen. E oo mai la le taimi lenei, lea la i ai le tano lea. Tasi lea mataaga. Amen. I le taimi lenei. Ae fai mai foi le lua le tupu, mataupu e 32 fuaiupu e 30. O Esekia lenei, na pupuni le vaipuna aupito i luga i Kiona ma ua taitonu ifo, taitonu ifo i le itu i sisifo. Amen. I o le aai o Tavita, sa manuia foi Esekia i mea uma na ia faia. A lea la na faaaoga e le taimi o fitafita a Isaraelu i le taua o le Six Days War, lea na manumalo ai seia oo mai a le taimi lenei. O le faitotoa la o Tavita, o ia o le faitotoa o le vaipuna, the Fountain Gate, ia po o le Zion Gate i le taimi lenei, po o le faitotoa o Siona, amen, o lo o talanoa i le Agaga Paia. Faitotoa otaota o lo o talanoa i le itu tagata o Iesu Keriso. Leaga o le ata o otaota o le manu ma pau, mea uma lava o le manu sa osi ai le taulaga, e aumai tua o le aai ma sunuina ai. O le ata faaperofetaga o Iesu Keriso i le feagaiga fou, na faasatauroina i tua o le aai, po o le aai Kalevaria, ia po o Kolokota. Amen. Ae o le taimi lenei, o la e i ai totonu o le siosiomaga o le aai o Ierusalema. Ae o lo o talanoa i tua o le aai, o tua mai le taimi sa fai ai le faamasinoga, mataulia o lea sa fai le faamasinoga i totonu o le lotoa o le malumalu. O la e talanoa tua o le aai, a o totonu lava o le aai o Ierusalema la i ai. O le isi talitonuga o le au Jews fai mai Kanata, fai mai o o i le faatoaga, la i ai nei the Garden Tomb, tasi lena nofoaga, ia o lo o fai ma mataaga o le mea na tanumia ai ia Iesu Keriso. A le tele le talitonuga o Kolokota po o Kalevaria, o le i totonu lava o le aai o Ierusalema, o lo o i ai le fale taua o le fale paia, i le taimi lenei o le mataaga, ia o lo o i ai ia le mataaga. Leaga e fua i le taimi o le Via Dolorosa, le auala lea na savali atu ai Iesu Keriso, ma faaiu lava lana savaliga i o i Ketsemane, ia po o le mauga i Kolokota. Amen. O lea la i i totonu o le mauga, o lo o talanoa mai la le faitotoa o le Vaipuna po o le faitotoa o Siona, o lo o talanoa mai i le Agaga Paia. Le Agaga Paia, o ana meaalofa, le Agaga Paia. E le tioa la leaga o le mauga o Siona, o lo o i ai le afeafe o pitoluga, na afio ifo ai le Agaga Paia, ma ulufale mai ai le Agaga Paia i le lalolagi, e pei ona i ai le aso Penitekoso. Amen. Ona tatou fua lea i ai, e le gata o le faitotoa o le otaota o talanoa ia Iesu Keriso i lona itu tagata, a o le faitotoa o Siona, o lo o talanoa ia Iesu Keriso, ia po o le Agaga Paia foi. Amen. I lona itu faa le Atua. Amen. O lo o talanoa mai la o Iesu Keriso. Ae le gata foi lea. Ia a fai po o le talanoa mai le faitotoa o Siona i le Agaga Paia. Aleluia. Mavae Iesu Keriso, afio i le lagi, ae afio mai le Agaga Paia, o lona uiga lea la tatou te i ai i lea, i le faitotoa o Siona, o le ata o le Agaga Paia o lo o i ai i le vaitau lenei o lo o tatou i ai. Amen. Tatou o lea i le faitotoa lona 7, pei ona fai mai ai le fuaiupu le 26, e oo le fuaiupu e 27. Ae matamata i le tatou tusi faitau i le aumaiga o le fai o le vaipuna le i Siona, e fai lava si tele. E alu atu le fuaiupu 15 e tau i luga i le fuaiupu e 25. Ona o le faamatalaga e le gata ina faamatala le faitotoa, a o mea le faafeagai ma le faitotoa. E le gata o luga o le laueleele o Siona, a o auvaemauga o Siona, o lea i ai le aai o Tavita, ia ma le tano lea na fausia e Esekia, le oo mai i le taimi lenei, o lo o fai ma mataaga. E faamalamalama ai ia te oe ma le tulaga lea i ai, ia ma le talanoa mai, o lo o talanoa mai i le Agaga Paia o lo o i ai i le taimi lenei. Mai lava le tusi a galuega seia oo mai i le taimi lenei, e le i uma galuega a le Agaga Paia. Pe te talitonu i ai, pe e te le talitonu i ai, ae le mafai lava ona aveesea e se tasi ma i tatou le polokalame a le Atua o lo o tatou ola, so tatou soifua i le gaioi mai a le Agaga Paia. O le Agaga Paia foi lea e mafai ai ona tumau mea uma. O le Agaga Paia e te malosi ai pe a e talitonu ai, o le Agaga Paia foi e faauu ia ma fesoasoani. Aua leaga o le tatou fesoasoani, pei ona talatala mai ai le tala a Tusi Paia. Tatou o mai loa lea i le faitotoa o le vai, the water gate. O le faitotoa lea o lo o tapunia i le taimi lenei. Ia, fai mai e foliga, o e foliga mai, o le faitotoa lea o le vai. E i le itu i sasae o le aai. Toe foliga mai la o le faitotoa lea o le otaota. Ia, ma le faitotoa o le Golden Gate, po o le faitotoa lea le East. O le va la lea na faataatia ai le faitotoa lea o le vai. E fua i le vai seloa lea na tatou talanoa atu ai. E latalata mai i ai la le faitotoa o le vai. O le talitonuga, o i le faitotoa o le vai, e ui mai ai le aufaigaluega o e galulue le malumalu, e asu atu ai le vai. Leaga o le latalata mai, aua e latalata mai la le faitotoa lea o le vai, i le vai seloa. Ae fai si mamao laitiiti i luga o le faitotoa lea o Vaipuna, ia po o le faitotoa o Siona. So o le mafuaaga lea na faaigoa ai le faitotoa lea o le faitotoa o le vai, lea la e tapuni i le taimi lenei. Na la uma na e pasi i le faitotoa o le otaota po o le dunk gate, ia e taamilo mai loa lea i le side lea o le east, ia faatoa tau mai loa lea i le Golden Gate. Fa mai sa nonofo, le fuaiupu lea 26, sa nonofo ai foi le au Netini i Ofele e oo i luma o le faitotoa o le vai. O le au Netini, o lo o talanoa i le vaega lea e a foi a, latou te, o tagata latou te aveina ia mo mea o fafie, ia ma mea o vai e ave i le malumalu, ua lea tu mai luga le malumalu. Tena ou taua, e oso, e o i le vai i Seloa, ma asu mai ai le vai, a o mai ma fafie, na ave lea i luga le malumalu, ia e fai ai le galuega. Amen. O le faitotoa o le vai, o lo o talanoa i le upu a le Atua. Te maua i o le Ioane 4 fuaiupu 10 e oo i le fuaiupu 14. Amen. Fa mai Iesu Keriso, e te fia toe fia inu le vai lena. Ae a e manao le vai lea ia te au, ou te avatu ia te oe. Ona e le fia inu lea i lenei olaga, se o lava i le ola e faavavau. O lo o talanoa le vai lea i le upu a le Atua. O lo o talanoa ia Iesu Keriso. Amen. Ae matamata foi i totonu o le fale fetāfai. E i ai le mea tau o le tanoa, tanoa vai. E i luma tonu o le fale fetāfai po o le manumanu. E faaaoga e a? E faataeleele ai le au, pe mulumulu ai le aufaitaulaga ma le au ositaulaga. Before they enter i totonu o le temple po o totonu o le fale fetāfai. O le faitotoa la o le vai, o lo o talanoa i le a? I le upu a le Atua. Faitotoa o le otaota, o lo o talanoa i le itu tagata o le Atua, o Iesu Keriso. O le faitotoa o Siona, o lo o talanoa i le Agaga Paia. O le faitotoa o le vai, o lo o talanoa i le upu a le Atua, o Iesu Keriso, o ia o le upu. Amen. O le faitotoa la lea lona fitu. Tatou mai loa le fuaiupu e 28. O le fuaiupu e 28, o lo o talanoa mai i le faitotoa o Solofanua, Horse Gate. I le taimi lenei, fa mai le talitonuga, o le faitotoa, o le faitotoa lea o Solofanua i lona faamatalaina. Fa mai o le faitotoa na faaaoga e Tavita e ui uma atu ai ana solofanua, o Kariota solofanua. E faaaoga la mea na faaigoa ai le faitotoa o Solofanua. O lo o talanoa, oi o lo o ona o le faitotoa sa ui atu ai manu a le tupu o Tavita. Ae tulai mai Herota, faaigoa ai le faitotoa lea Solofanua i le feagaiga tuai, i le taimi lenei ua taua o le faitotoa o Herota. So o le faitotoa la o Herota, o lea la ua tatou luga o le north. Lea na tatou ui atu i le itu i sasae, tatou o loa la ia lea, tatou o lea tusa lea ua sifi le galuega i luga i le north, tusa o le north east, lea i ai ia le faitotoa lea o Solofanua, ia po o le faitotoa o Herota. Aleluia. Na faaigoa i le faitotoa o Solofanua lea la talanoa atu ai. O le faitotoa o Solofanua, o lo o talanoa ma taua faaleagaga. O lo o talanoa faaleagaga i le taua. Toe talanoa la le faitotoa o Solofanua o le Horse Gate, o lo o talanoa mai i le taua, e le gata i le taua faaletino, a o le taua faaleagaga, lea e feagai ma oe ma au. Aleluia. Na manumalo Iesu Keriso i le taua faaletino. Lea na uma ia aso e 40 na agapogi ai. Na ave loa lea e le agaga le tiapolo e faaosoosoina. O faaosoosoga ia na feagai ma Iesu, na faiaina ai Atamu muamua. Amen. I le taua na feagai ai Atamu ma le tiapolo ma Eva, na faiaina ai Atamu muamua. Amen. Ae ina ua afio mai Iesu, toe faaosooso ai foi e Satani ia le Atamu lona lua i tofotofoga ma faaosoosoga vai le tofotofoga mai le Atua ma faaosoosoga. Lea na faiaina ai Atamu muamua, ae na manumalo ai Atamu lona lua o Iesu Keriso. Lea la e talanoa i ai le faitotoa o Solofanua, po o le horse gate, ia po o le faitotoa o ai, o Herota i le taimi lenei. Kerisiano e le misi oe ma au ma le taua faale, le gata ina taua faaletino, taua faaleagaga. Leaga o la e talanoa mai ai Paulo i le tusi a Roma. Amen. Ae talanoa mai foi Paulo i le tusi a Esota, o ia tusi a Efeso ma fai mai, o lo o tatou tau le taua faaletino, tatou te le o tau ma tagata, a o lo o tatou tau ma alii sili, ma agaga leaga o le vanimonimo, le taua foi lea, vaega foi lea na sau ai ia le agelu e aumai le tali ia Taniele. Ae sau le agelu, ae faalavelave le aualii lea, Satani ma laau, faipule o le vanimonimo, koe foi loa, alu loa mai ia le agelu o Mikaele le faafetai, le suafa ai le tatou CEO. O le faitaua a le Atua. Fai mai loa lea tau le taua. Ae sau Kapilieli, leaga o ia o le agelu ave feau, ma momoli mai le feau ia Taniele. O le taua la lena, e oo mai le taimi lenei, o lea e tau lava le tatou taua. Lea ua uma galuega i le Aso Toonai, malama le taeao, e fai mai le agaga, ia tapena lea ia e o ma si au fanau, ma si ou aiga i le lotu. Ae fai mai le tino, aua, faatoa e malolo mai ananafi, avea le Aso Sa, po o le Aso Sapati, po o le aso uluai aso o le vai Sapati, malolo lelei. La i ai le vaega le e fai le lua taua lea faaletino ma le taua faaleagaga. O le fai mai le agaga, o e tapuai ma ave se viiga i lou Atua, ona o le ola ma le malosi sa foaina atu ia te oe ma le aiga. Maua le ola, maua le malosi, maua le faamalologa, maua le meaai e tuu i luga o le laulau, maua le tupe e ave i faalavelave. Ae alu lenei aso, amen. Alu e ave se viiga ma ave se faafetai, a o se faalogologo foi le upu o le Atua e toe timata ai lau upega aua lenei vaiaso. E fai mai le tino, aua, ae sau le fusuaga e te nofo lelei oe ma e matamata, ae sau le lakapi, nofo lelei oe, aua, e ona le tuli na le fafine, o i tuli na le tinā ma tamaiti. Amen. E atoatoa le aiga pe a tatou o faatasi. O le taua la lena, ia e malamalama Kerisiano, o le tatou taua lena le fai aso uma, 7 days a week, 24 hours, e face ai oe ma le taua lea. Ia e malamalama la, e te malamalama loa i lau taua lea e fai, a e iloa loa, oi, sole, magalo ou faiaiga, faiaiga i le tino, a la e tagi mai lava le agaga. Fia fafana ta ita, ta fia ai le agapogi, amen, ta fia ai le upu a le Atua, ta fia ai le saili i le Atua, ae na o le fafaga a le tino. O le taua la lea le talanoa mai ai le faitotoa lea o le solofanua, ia po o le horse gate, Ia po o le faitotoa o Herota i le taimi lenei. Mataulia foi Herota ia e fai mai ia o le tino. Ia fao loa e Herota le viiga. Ia i ai la le Herota na fai mai na ai e ilo. Ona ua fao le viiga a le Atua leaga fai mai ia ia o le tino. Amen. Ia e manumalo i le taua lea. Le gata i le tino, a o le agaga. Fai mai Paulo, tatou te feagai i aso uma, aso uma, aso uma. A o le taua ia e malamalama i le taua lea. Amen. Le te feagai ma oe, ona e manumalo ai lea. O le a le taumafai mai a le tino, a ua iloa o le taimi e ave ai le viiga i le Atua, tuu a mea uma, ae fai le tapuaiga, ave se faafetai, ave se faamanu i le Atua. Amen. E la tapena le afiafi o le aiga mai. Le la ua alu te leoleo ae fai e oe, tinā ma tamaiti. O le ulu o aiga e, e mafua mai po ia manuia i ulu, ae le faapea e. Amen. E le faatonua e le polokalame ia le tofa Samoa. Ae o le taua, taua lea tatou te feagai ai i le aso ma le aso. Amen. O le faitotoa lena lona valu. Amen. E tusa ma le tatou tusi faitau i le Nehemia lea 3 lea i ai le tatou tusi faitau mai le fuaiupu e 25 seia tau mai i le faaiuina. Amen. Tatou mai lea i le faitotoa lona 9. E te maua le fuaiupu e 29 ma le fuaiupu e 30. O lo o talanoa mai i le faitotoa i Gagae. A lona faa-Peretania ina o le Eastern Gate. O le isi ona faa-Peretania ina o le Mercy Gate. Ia, po o lona faa-Samoaina, e pei ona liliuina ai tala i le Tusi Paia ia Vao i Savaii i Matautu. O fea? O faitotoa i Sasae. O le faitotoa la lea tusa la lea sa tatou i luga i le nofu. Po o matou i le faitotoa lea o le solofanua. Ia po o le North East i lona faa-Peretania. Lea la ua tatou toe, lea la ua toe sau le malaga, le pauga le pa, toe o mai ai i le itu lea i Sasae, o mai ai i le ogatotonu. Mataulia lea ua uma na fau atu le pa, a lea e taumafai e faasoosoo le pa ma lona faitotoa. Aumai loa fai loa ma le faitotoa lea e taua la le faitotoa i Gagae, ia, po o le faitotoa i Sasae, amen, po o le Golden Gate i le taimi lenei. O le faitotoa la lea o le Golden Gate, ia po o le Mercy Gate, ia po o le faitotoa i Sasae, o lo o tapuni i le taimi lenei. O le faitotoa la lea, i lona faamatalaina, o le faitotoa lea i le feagaiga fou, na ulufale mai ai Iesu Keriso i lana malaga faatupu. Amen. Aumai loa ulufale i totonu o le faitotoa lea, le faitotoa i Sasae. Amen. Po o le Golden Gate, ma agai loa i le malumalu. Aua e feagai tonu lava ma le malumalu, faitotoa lea. E tele foi se tala faasolopito o le faitotoa lea. O le faitotoa lea, e feagai tonu lava ma le mauga o Siona, oi ma le mauga o Olive. Ae tu la i luga o le mauga o Olive, te matamata lelei mai a i le mea la e tau o le Golden Dome. O le fale o le au Muselemi. O i foi la le fai tau ai le taua. Mo mea o taua tau tapuaiga ma talitonuga. O le taua a le au Musalemi, taua a le au lotu a Iutaia, ma le taua a le lotu Kerisiano. E fai po ai le tagata e tu i lona fale. Aleluia. Ae matamata la le taimi lenei, o lea la e taatia ai le fale o le au Musalemi. O le latou talitonuga, mataulia o le latou headquarters o i Mecca i Suria, o i ia Suria. Te tupunga mai ai le tama o ni Isamaeli. A o i la, le talitonu ia le au Musalemi, o le tasi lea o latou headquarters, o lea, o i totonu o Ierusalema. I le taimi la lenei, o le o lo o talanoa mai le Mercy Gate, po o le faitotoa i sasae, po o le faitotoa lea the Golden Gate, o lo o talanoa mai i le second coming, po o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. O lo o talanoa mai ai le faitotoa lea i Gagae, po o le faitotoa lea i sasae, o lo o talanoa mai i le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. O ia o le faitotoa, ala lea a Iesu Keriso. O lo o talanoa mai la le faitotoa lea i le second coming, po o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso. Leaga o le faitotoa lea le tapunia i le taimi lenei, faatoa toe tatala le faitotoa ina ua tatou tuvae i luga o le mauga o Siona i le toe afio mai o Iesu Keriso ma lana ekalesia po o lana aupaia. O le faitotoa la lea faatoa matala i le taimi lea ona tatou ulufale ai lea i totonu o Ierusalema. A ua fou le Ierusalema. Amen. O le taimi la lenei faitotoa lenei la e tapuni, le te loa la feosoi le aualii ia tanu o latou tagata maliliu i tua i luma mai o le faitotoa. O le au Musalemi a tanu le Musalemi, e ave le au Musalemi tanu uma i luma i faitotoa, a ua tumu le mea, le iloa po ua sue se isi fanua tanu e ave i ai po ia tagata maliliu. Amen. O lea la tatou tutū i luma o le faitotoa, Golden Gate po o le faitotoa i sasae. O luma tonu lava la le faitotoa o lo o tanu ai tagata Musalemi. O le itu lea e faasolo agai i luga i auvaemauga o Siona, o ia o Ierusalema, o lo o tanu ai tagata Iutaia, lotu Iutaia. A o le isi ona itu e faasolo i luga o le mauga, amen, o lo o tanu ai ia le au Kerisiano. O le talitonuga o le au Musalemi, a oo le taimi lea e talanoa ai le faitotoa i le toe afio mai faalua o Iesu Keriso, fai mai ona latou tutū lea, lea fai mai ai le Tusi Paia e muamua foi toe tu mai o e na oti o ia Keriso. O le latou talitonuga, o le taimi lea latou te toe tutū mai ai i tuugamau, ona ulufale faatasi lea ma Keriso ma le aupaia i totonu o Ierusalema. Mafuaaga lea, lea ala ai ona tatanu i i. Mafuaaga foi lea ala ai ona tatanu ia le aulotu Iutaia. O le latou talitonuga, leaga faatoa afio mai le latou Mesia i le taimi lea e tuvae ai Iesu Keriso i luga o le mauga o Olive, o le second, o le toe afio faalua mai o Iesu Keriso, ae fai mai le talitonuga a le lotu Iutaia, that's their first coming, po o le uluai afio mai lea o le latou Mesia, leaga o le latou mau ma le latou talitonuga, o le latou Mesia e afio mai i le lagi. Amen. O le latou Mesia la lea sau, o le latou uluai Mesia lea, o le afio mai lea o le latou Mesia tuvae i luga o le mauga o e foi ia, o Olive, ae fai mai le Musalemi, that's their Messiah Isa, o Isa le latou Messiah, lea afio mai i le taimi lea. Fai mai le latou talitonuga, o le afio mai lea le talitonu ai le Kerisiano, O le afio faalua mai o Iesu Keriso ma le au paia, tuvae i luga o le mauga o Siona, le vae a Olive, le vaelua ai le mauga o Olive. Fai mai le talitonuga a Musalemi, that's the Messiah, o lona igoa o Isa. Ai, lea la e afio mai, o le mafuaaga lea o le tanu i, o lea latou te tutū ae i le taimi lea, latou o faatasi ma Isa i totonu o, le, o Ierusalema. Ae fai mai le aulotu Kerisiano, o le aulotu a talitonuga faa-Iutaia, o le latou Mesia lea e afio mai i le taimi lea, tuvae i luga o le mauga o Siona, ona latou a tulai ifo lea ma a nai e ua oti, na latou lufaa le lea i totonu o Ierusalema i le faitotoa lea i Sasae po o le faitotoa a Golden Gate, ma le latou Mesia lea faatoa afio mai. A le a se tala a le Tusi Paia? E sao le talitonuga a le au Musalemi, pe sao le talitonuga a le aulotu Iutaia, a o fea le au Kerisiano? O le talitonuga a le Tusi Paia, e muamua ona faataunuuina le finagalo o le Atua i le mea tau o le rapture, po o le siitiaga. O le taimi lea o le siitiaga lea e talanoa mai ai Paulo ia Korinito mataupu 1 Korinito 15, muamua le Tesalonia e 4, o lo o talanoa mai i le siitiaga. A taunuu loa le taimi o le siitiaga, lea fai mai ai le tala a le Tusi Paia e ilia le pu faauma aua e ilia lava. Ona muamua lea ona toe tutū mai o e na oti o ia Keriso. A uma ona toe tutū mai e na oti o ia Keriso mai le tuugamau ma le oti, ona liua lea o i tatou o lo o ola pea, ma ave ina ae i tatou, tatou te feiloai ma Iesu Keriso i le vanimonimo, e le tuvae Iesu Keriso i le taimi o le siitiaga. Faatoa tatou feiloai ai lea, ae faamoe lava le tagata na te le iloa Iesu Keriso, na te le i taliaina Iesu Keriso e faimalii ma faaola, e le fafagua oe. O le tala lea a le Tusi Paia. Amen. Ona aveina ae lea o le au paia, o e na latou taliaina Iesu Keriso e faimalii ma faaola, leaga la tatou te le mafai ona sao i le faitotoa i le lagi, faitotoa i le ola e faamavau, pe a tatou le taliaina o ia. E toe tutū la le auvaega lea i luma o le au Musalemi ma le au Kerisiano. Ailoga. Tatou fua le tala a le Tusi Paia e le toe tutū, aisea? Leaga na le i oti o ia Keriso. E muamua foi ona toe tutū mai o e na oti o ia Keriso. Ae afai na oti o le a talitonu ia Iesu Keriso ma faatuatua ma talia Iesu Keriso, atonu la e maua le avanoa. Amen. Ae momoe lea la, faatoa fafagu uma le tagata ola ma tagata soifua. Amen. Ina ua uma le 1000 tausaga e nofo tupu ai Keriso ma lana au paia i totonu o Ierusalema. Ierusalema fou lea. Amen. Ona toa tā lea o le taimi e le Atua ili le pu, fafagu loa le vaega lea, e le i siitia i o i le taimi o lea, o le luai siitiaga, po o le rapture po o le siitiaga. Amuia mona ua paia le ua i ai se tofi i le luai toetū o lo o talanoa i o i le siitiaga. Aua e le oo ia te i latou le pule a le oti faalua. Ae fai i latou ma fai taulaga, fai matupu i le tausaga e 1000 ma Keriso. Lea la, o le faitotoa la le taimi lenei. Lea la e fai mai ai le Tusi Paia, a le ia Keriso, e le fafagua la le aualii lea nonofo i, a tatou o mai ia ma Keriso, amen, i le I le toe afio faalua mai o Keriso, fai le faamasinoga a Keriso, le itu i a, le i ai mamoe oti, mamoe oi le mea foi, malo oti ma le malo mamoe o tagata na latou alolofa ia Isaraelu. Tatou te omai ala ma soli mai lea ua lii le momoe. Ua foi le i oo le taimi e faguina ai. O lo o talanoa mai la le faitotoa lea o Siona, o le taimi o le toe afio mai o Iesu Keriso. Mea ngā, e le o se tapuaiga, e le o se lotu tatou te sao ai i le faitotoa o Iesu Keriso. O le talia Iesu Keriso e faimalii ma faaola. Faitau i o i le Esekelu e 42 fai muamua e oo i le 2. O i 43, amen, fai muamua e ma le 2. Ia, nisi o faamatalaga. Tatou mai loa le faitotoa mulimuli, ia, fetai e loa ma le tatou taimi. Ia, ona o lo o i ai foi nisi o tautua po o auaunaga, ia, le sau i le 12, tautua mai ai tatou ai ma inu, ia, ae viia le Alii. Lea ua fola atu le tatou fala, ia i faitotoa tatou te ulufale i ai. O le faitotoa lona 10 lea, e le taua mai i le fuaiupu e 31, o le faitotoa o Mefekato. E foliga mai e iai le itu i sasae lava le faitotoa i le va o le faitotoa i sasae ma le faitotoa o Mamoe. Mataulia o le faitotoa o Mamoe, o le faitotoa muamua i o i le itu le i sasae. Lona uiga soo mai loa la ia lea ma le faitotoa o Mefekato, ae le i oo mai le faitotoa Golden Gate lea tatou talanoa ai. E matamata la i ai, e tolu faitotoa i sasae. Ia, tolu le faitotoa i le lalo, saute. Tolu le faitotoa i le itu i sisifo, tolu faitotoa i luga o le north. Ona 12 ai loa lea o faitotoa. A lea la tatou te i ai i le mataupu lea e tolu, na o le 10 faitotoa lea tatou te talanoa i ai. Faatoa maua isi faitotoa, ia, i le tusi mulimuli faasolo atu o tusi a Nehemia. O le faitotoa i Mefekato, o lo o talanoa mai i le nofoa faamasino o le Atua. Hallelujah. O le nofoa faamasino Keriso. Amen. Tatou te tuvae loa i luga o le mauga. O i ina e lesi ai le faamasinoga. Le faamasino ai malo. Le i ai le malo mamoe ma le malo oti. Ona tatou ulufale loa laia i totonu, tatou nofo tupu faatasi ma Keriso i tausaga e afe. E uma le afe, ona toe tatala mai lea o le tiapolo ma Satani lea na lafo i le to i le lua, po o Seoli. Ona alu loa lea o le alii lea, ao mai oe Koku ma Makoku, Makoku o lo o talanoa ia Siamani, Teki, o Lusia. Amen. Ao mai loa la ia lea toe faasagatau i le au paia a Ieova po o le au paia a Iesu Keriso. Ae faafetaia na tau Ieova le Atua. Amen. Mataulia foi lea talanoa mai e au i i augutu o solofanua le toto. Valaau lea i matamatagi e fa i le lalolagi, omai, omaia se i fai le tatou faiga-ai. Amen. Na uma loa le taimi lea, ona valaau loa lea o tagata uma e le i tutū i le uluai toetū. Tagata foi e le i taliaina Iesu Keriso e faimalii ma faaola, e toe fafagu i lea i le nofoa faamasino o Keriso, e taua o le nofoa sinasina. O ai le faamasino? Ua le toe afio mai Iesu Keriso, o ia o le tama'i mamoe na fasia e pei o le taimi lenei, Ae apio mai o ia o le o ia o le faamasino o le ituaiga o Iuta. Lea la e talanoa mai ai le 2 le Korinito e 5 fuaiupu 10, auā tatou te tu atu uma lava i luma o le nofoa faamasino o Keriso e tau ai, ina ia talitali i mea na faia i tino, i le tino e pei a i mea na faia pe lelei pe leaga. Na e matamata la, o lea ua faatuina uma mai a, ae le lavea ai i tatou o le au paia Keriso, e na muai tu mai i luai sa siitiaga, e le lavea ai tatou i le faamasinoga lea mulimuli, po e taua o le faamasinoga i luma o le nofoa sinasina, na o i latou uma na i Seoli o tagata e le i fafaguina mai i luai uai toe tu po o le siitiaga, leaga e tatau ona fafagu mai, aumai i luga, faatutu i luma o le nofoa faamasino, e aua ne i tatou o tomumu i Seoli, aua ne i tatou o feita i Seoli, aua foi ne i tatou o feita i le toa i le gata. O tauliaga tagi e le alii foi lea o le mau oaga ita, ua ita ua kei au ku i o. Faamasinoina oe, ina ia e mautinoa, e moni le tala lelei a Iesu Keriso na mafua ai ona afio mai i le lalolagi nei, e tapena le faaolataga mo oe mo a'u, auā ua agasala le lalolagi, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. A ua ta'u amiotonu fuaina pea ona lea togiola e ala iā Iesu Keriso. Amen. O le faitotoa lea, faitotoa o le faamasinoga. Tatou te tutū uma i luma o le nofoa faamasino o Keriso e tatau ai. Pe e te manao ai, pe ou te le fiafia ai, faamolemole Samoa, e te tu i luma o le nofoa faamasino. Aleluia. Tatou te tutū i luma o le nofoa faamasino e talitali mea sa tatou faia. Amen. O loo alu nei le faamasinoga a le Atua, fai mai tala a Tusi Paia, o loo ua amata faataunuuina faia le faamasinoga i le aiga o le Atua. A foi toetoe a ina le faatuina pe faaolaina pe faasaoina le tagata matau ma le tagata faatuatua i le Atua, o fea le mea e tu mai ai le tagata fale matau i le Atua? Amen. Ia o le tatou malu taeao lea faaleagaga Samoa, e a foi se gagana ua le tautamalii, o le manaoga o le auaunaga ma le tautuaga ma le polokalame, aua ne i o tatou fano, a ia tatou maua uma le ola e faavavau. Satani ma ana au sa i o i le manuia, a o latou galuega lea e fai, e toso ese tatou ma le auala e oa i le manuia, faatulaga lelei, faatulaga le faitotoa sao, talitonuga sao ma le faatuatuaga sao, e tapena ma saunia ai lou aiga i le ola e faavavau. Ia toe faafetai atu i tatou sponsors, faafetai atu ai i le tatou aiga o Keriso, o le aiga o le faatuatua, ia o loo mafuta mai luga ia o le tatou polokalame, ia e momoli atu le agaga o le faafetai. Amen. Faafetai foi le tatou CEO, polokalame uma, aemaise le inisiniaina o le tatou polokalame. Viia le Alii mai lau laau i le ai mainu, ia aemaise foi ia le taulaga afiafi, ia pe a uma le manai o le manava o galuega, saunia mai tamaiti o le mauga, ia Ono Mafiti, susuga i le Alii Aoao, ia ona faauma atu ai lea i le laoai o le tupu ana nei, ia po o le itula e 7 po o le afa o le 7, ia e faauma ai le tatou auaunaga le Global Kingdom TV Channel i lenei aso. Ia aemaise foi le malaga, fia malaga Isaraelu, matua kosiga mai ai le faamatalaga o le vili mai Mike, vili mai Pureta, Afai e o gae tau ia faapipii atu ai ma le tuakai ia ae viia le Alii. Tama faafetai tele ai lau upu lenei taeao, tumau ai ia te oe le viiga, faamanuia i lou atunuu. Nisi foi taimi maua ai e lau fanau nei polokalame, ia lau faauuga lava lea le mavae. Tumau ia te oe le viiga, tumau matou faatauvaa, maualuga sou viiga, ona o oe Iesu. Amene ma amene. Ia mai ia te au nei, mai le laumua i Wellington, ia ou te faapea atu tofa soifua, tatou toe feiloai i se isi taimi o lenei aso, auā polokalame fai a le Global Kingdom TV Channel, tofa soifua. Find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay. Bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your MTLR account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For MTLR, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa MTLR, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your MTLR registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your MTLR account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.